Mamay, kay yachay wasipi qhipakunki. Mamay, manchakushani. Ama manchakuychu, akuy, akuy. Paco Yunque. Nuqa sutiyataqmi Paco Fariña. Ave María, hamut'ay. Antonio, Martín chira, kayamshayki. Hoy, puchup sayan. Ave María, hamut'ay. Humberto, tiyama, tiyama, achhipapi. Antonio chataqa aqhay k'uchuman aparchin, Humberto chatataq mana imaninpischu. Qhapaqsuna kankuman, risuna. Ari riki. Imanaqtintaq Humbertosta abuela? Ave, ave, munakunchik qhapaqka, qhapaqchiki. Paco Yunque, haku haqaypi yamusun haku. Yo, maya apushanki. Nuqawan pullashan. Haku. Pay mamaqa emplearaymi, haku. Profesor, Paco Yunquita Humberto apapus. Humberto, kutakata yachaykushan. Haku. Humberto, hinalla ripuchu Paco Fariñawan. Mana, mamaqa nuqa emplearaymi. Hinalla apuchu. Kunanmi rimasunchis challwakunamanta. Profesor, nuqa challwaykuna kan. Pero imapas uywashankiri? Hinami zapataykunapi purishaykichu? Kunanmi challwakunamanta huk willakuychata qillqankichis. Pichá masta allinta qillqanqa chaymi dallipunqa. Ya, profesor. Ya, Humberto sayamananta rurarapuna. Profesor, Humberto haqaypi pullashan. Tina, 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 kaysa Humberto haqaypi kalltata mikhishan. Tina, kaysa ruwaysi. Paco Yunque, apamikita. ¡Ey! ¿A qué has venido? ¿Quién te ha llamado, verbenita? Cuando mil veces te dije que no, contigo ya no, con otras sí, con vos no, con otras sí, con vos no. ¿A qué has venido? ¿Quién te ha llamado, verbenita? ¿A qué has venido? ¿Quién te ha te ha llamado verbenita? Cuando mil veces te dije que no, que no. A ver, apamuy kima, churamuy ruwasqaykista. Con otras sí, con vos, con otras sí. Panku Yunque, churamuy ruwasqaykita. Willay, willay. Humberto qhichqasinkita. Mana maqawankan. Ama susuchu kay willamuy. Haqay k'uchuman sayamuy. Qhawayrullasaqmi ñan kamachiq chayaramurqaña. Ñan qhawaruniña ruwasqaykista. Humberto escribirme kashan allinpuni. Allin p'unchay kachun qillqachakuna. Allin p'unchay kachun. Yanchi profesorniykisa rimaniña. Na, llallipuqqa kashan Humberto Escribismi. Chayqa ñawpaqman pasaymuchu. Rikushankichu. Humberto Escribis hinan kanayki allinati papanpis llaqtakamapis chirkashan. Chay hina atinayki. Akllaykuysi Humberto Escribispa. Allinta akllakuysi. Palomita maypi kanki qanmanta sunquywaqan Hampuway, hampuway, hampuway. Suyasunki.